Дунейы мидӕг цӕры мингай адӕмыхӕттытӕ, алкӕмӕн дӕр ис йӕхи истори, йӕхи ӕвзаг ӕмӕ ӕгъдау, ӕмӕ алы адӕймаг дӕр сӕрыстыр вӕййы йӕ адӕмӕй йӕ райгуырӕн бӕстӕйӕ. Цыфӕнды адӕмыхӕттыты кой куы рцӕуы, уӕд фыццаджыдӕр ӕрымысӕм хицӕн адӕймӕгтӕ, уыцы адӕмӕн кад ӕмӕ намыс чи хӕссы, ахӕмтӕ. Мах ирон адӕм дӕр сӕрыстыр сты нӕ бирӕ разагъды адӕмӕй. Уӕ изӕртӕ хорз нӕ зынаргъ телекӕсджытӕ, ирон литературӕ рӕгъы кӕй фӕрцы рацыд, уыцы разагъды лӕгтӕй иу у Хъуылаты Созырыхъо, йӕ фӕсномыг Сиго, у нӕ абоны алӕвӕрды хъайтар. Созырыхъо уыдис ирон новеллистикӕйы дӕсныдӕр сфӕлдисджытӕй. Йӕ радзырдтӕ ӕмӕ уацаутӕ ирон поэзийы ахсынц цытджын бынат. Джуссойты Нафи. Созырыхъо уыди зынгӕ ӕмӕ хъомысджын архайӕг ӕхсӕнадон ӕмӕ культурон царды, уыди дӕсны нывгӕнӕг ӕмӕ литературӕ цыренгӕнӕг. Хъуылаты Садулайы фырт Созырыхъо райгуырд Хуссар Ирыстоны Згъубиры хъӕуы. Куыстуарзаг бинонтӕ уыдысты бирӕ ӕмӕ ӕнгом. Мад ӕмӕ фыд сӕ зӕнӕджы хистӕры бафтыдтой ахуыры фӕндагыл. Йӕ фыд Садула куы амарди, уӕд бинонтӕ баззадысты мады вджид. Уыдысты цыбыркъух, фӕлӕ лӕппуйы йӕ ахуырӕй нӕ фӕиппӕрд кодтой. Созырыхъо каст фӕцис Уанелы хъӕууон скъола, уый фӕстӕ йӕ радтой Гуры гимназмӕ. Зӕрдӕргъӕвд лӕппу рӕвдз уыд ахуырмӕ, хорз зыдта нывтӕ кӕнын, гитарӕйыл цӕгъдын. Ссӕдзӕм ӕнусы дыууынӕм ӕмӕ ӕртынӕм азты зиууӕттӕй иу уыдис Хъуылаты Созырыхъо. Уый стыр хайбавӕрд бахаста ирон литературӕйы райрӕзтмӕ. Стыр бинонтӕ уыдысты, кӕд стыр уыдысты, уӕддӕр уыдысты хӕлар бинонтӕ. Се хсӕн уыдис ӕнгомдзинад. Фарастазыл куы цыдис, уӕд йӕ фыд аивгъуыдта. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, бинонтӕн уый уыдис стыр зын хъуыддаг, фӕлӕ уӕддӕр Созырыхъойӕн йӕ мад Ната ахуыр сылгоймаг уыдис. Уанелы чызджыты скъолайы дӕр ацахуыр кодта ӕмӕ тынг хорз ӕмбӕрста, зӕгъгӕ, ацы царды ахуырӕн ис стыр нысаниуӕг ӕмӕ ӕнӕмӕнгӕй хъуамӕ сывӕллӕтты хистӕр райса ахуыр. Тыхамӕлттӕй фӕхъомыл кодта йӕ фырты Ната. Ахуыр дӕр ын фӕуын кодта, 1909 азы сӕхимӕ каст фӕци скъола, уый фӕстӕ та йӕ Гуры гимназмӕ радтой. Гуры гимназы дӕр уыдис зӕрдӕргъӕвд лӕппу ӕмӕ уый фӕстӕ хӕдзармӕ каникултӕ-иу ын куы уыдис, уӕд та-иу хӕдзармӕ тырныдта. Ныр Созырыхъойӕн йӕ фыд куы аивгъуыдта, уӕд сын тынг стыр тынг стыр ӕххуыс бакодта йӕ фыды фсымӕр Алыксандр. Созырыхъойӕ арӕх рымысы, зӕгъгӕ, мӕнӕ хи фыд дын куыд балӕггад кӕна, ахӕм лӕггад нын, зӕгъгӕ, кодта Алыксандр. Йӕхи бинонтӕй нӕ, зӕгъгӕ, нӕ хицӕн кодта ӕмӕ стыр лӕггӕдтӕ дзы зоны. Цард куыд ивта, афтӕ Созырыхъо хъазуатонӕй архайдта адӕмы революцион змӕлды, ирон фӕсивӕды разӕнгард кодта тохмӕ. 1920 азы Хуссар Ирыстон ссис тугуарӕн аз. Артыл бафтыдтой Гуырдзыстоны нацисттӕ. Цхинвалы йӕхи кӕрты ӕвирхъауӕй фӕмард Созырыхъойы мад Ната йӕ хӕрӕфыртимӕ, фӕмард сӕ дарӕг Созырыхъойы мады фсымӕр Александр дӕр. Уыцы цаутӕ фӕстӕдӕр фыссӕг равдыста йӕ уацмыс Тугӕлхӕды. Созырыхъо сыздӕхт уӕлахиздзауӕй Бургъустаны хӕстӕй дӕр, уӕд райдыдта йӕ царды ног фӕлтӕр. Кӕд ӕмӕ взонг уыдис, уӕддӕр ӕй тынг хорз ӕмбӕрста, ирон литературӕйы райрӕзтӕн цы хъӕуы саразын. Стӕй ма йӕм кастис афтӕ, зӕгъгӕ, литературӕ ӕрмӕст зӕрдӕйӕн ӕхцондзинад ма хӕсса, фӕлӕ ма хъуамӕ уа, зӕгъгӕ, социалон темӕтыл нӕмӕнгӕй дзы хъуамӕ уа дзырд. Херын уыцы темӕтӕ та цы уыдысты? Созырыхъо ахӕм рӕстӕг райгуырдис ӕмӕ уый уал дын нӕма Уырысы революци 1905 азы революци дӕр, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уӕд Созырыхъо чысыл уыдис. 1917 азы революцийы уӕд ӕвддӕсаздзыд лӕппу уыдис ӕмӕ уыцы революцийы идеятӕ йӕ зӕрдӕмӕ бахаста арф. Ныр революцийы идеятӕн стыр кад кӕй кодта, ууыл дзурӕг сты йӕ радзырдтӕ дӕр ӕмӕ йе сфӕлдыстад дӕр. Йӕ поэзийы дӕр ис тохы мотивтӕ. Йӕ иуыл стырдӕр бӕллиц уыдис, цӕмӕй адӕм уой сӕрибар, ӕмӕ уыцы сӕрибардзинадӕн цыфӕнды дӕр сарӕзтаид. Гӕрӕстӕмӕй 1920 аз Джугъели куы ӕрбабырста, Валико Джугъели, уӕд уыцы рӕстӕджы дӕр иста хайад Хъулаты Созырыхъо. Созырыхъо иудадзыг уыд ӕхсӕнадон куыстӕн йӕ тӕмӕны, куыста Хуссар Ирыстоны фӕскомцӕдисы разамонӕгӕй, уый фӕстӕ ахуыр кодта Мӕскуыйы Тимирязевы номыл хъӕуыхӕдзарадон академийы, райста экономисты дӕсныйад. Фӕлӕ фӕстӕдӕр йӕхӕдӕг фыста, зӕгъгӕ, йӕ зӕрдӕ фылдӕр ӕхсайдта фыссынырдӕм литературӕмӕ. Созырыхъо уыдис ирон новеллистикӕйы дӕсныдӕр сфӕлдисджытӕй. Йӕ радзырдтӕ ӕмӕ уацаутӕ ирон поэзийы ахсынц цытджын бынат. Джуссойты Нафи. Созырыхъо сыздӕхт Ирыстонмӕ, куыста журнал Фидиуӕджы редакторӕй, архайдта мыхуыр ӕмӕ культурӕйы рӕзтыл. Йӕ радзырд иу хатт ма дзурын цӕуы дзы ӕвдыст революцийы мотивтӕ дӕр, стӕй ма дзы аивӕй цӕуы ӕвдыст адӕмы цард. Иуыл ӕхсызгондӕр мӕхицӕн вӕййы, куы йын ӕркӕсын йӕ радзырдтӕм, уый, ӕмӕ кӕдмӕ уӕззау ӕрхӕндӕг темӕйыл фыст сты, уӕддӕр ын юморӕй цухгонд не сты. Алы радзырды дӕр цыфӕнды ма уӕд, ӕртындӕсӕй иумӕ юморы мотивтӕ нӕй, фӕлӕ иннӕ радзырдты ӕмбӕлы юмор. Ӕмӕ иуыл тынгдӕр фӕцыд мӕ зӕрдӕмӕ уый. Уый тыххӕй мӕ кӕд ӕмӕ ӕрхӕндӕг рӕстӕг уыдис, уӕддӕр царды ныфс сӕм уыдис. Цӕмӕдӕр тырныдтой, цӕмӕдӕр бӕллыдысты. Ӕмӕ юмор у хӕууыл дзурӕг. Стӕй ма йын йӕ радзырдтӕм куы ркӕсай, уӕд ын йедзаг сты ӕмбисӕндтӕй. Уымӕ йыл тынг фӕдис кӕнын. Куы амардис, уӕд ыл цыдис 37 азы. Ныр фӕстаг авд азы йын цыдӕриддӕр ӕрцыдис фыст, уыдон бӕрӕг не сты. Чи зоны йын басыгъдысты кӕнӕ фесӕфтысты, уый бӕрӕг нӕу абоны бон дӕр. Фӕлӕ иртасджытӕ дзурынц, зӕгъгӕ, уый гӕнӕн нӕй ӕмӕ уыцы азты моцытӕн сфӕлдыстаид. Кӕд ӕмӕ ӕвзонг лӕппу уыдис нӕ ӕртыназдзыд, абоны барӕнтӕм куы барӕм, уӕд ӕвзонгыл нымад у, тынг ӕвзонгыл. Фӕлӕ уӕддӕр уыйас куырыхондзинад ӕмбӕлы йӕ радзырдты, уыйас фӕлтӕрддзинад. Ӕмӕ зӕгъдзынӕ, хауыл 60 азӕй къаддӕр нӕ цыдаид. Ӕмӕ уыцы хъуыддаг, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фыссӕгӕн у тынг стыр ӕнтыстдзинад. Фыссӕг хъуамӕ уӕлӕнгай ма уа, афтӕ рӕуӕг, фӕлӕ хъуамӕ уӕзбын, цъус уӕззаудӕр уа, уӕззаудӕр йӕ хорз нысаниуӕджы. Афтӕ нӕй, ӕмӕ зын кӕсӕн у йӕ радзырдтӕ, йӕ уацмыстӕ. Созырыхъомӕ уый дӕр та не мбӕлы. Йӕ радзырдтӕ сты тынг ӕнцон кӕсӕн, Бынтон хорз ӕмвӕзадыл чи нӕ зоны ирон ӕвзаг, уый дӕр сӕ ӕнцонтӕй бамбардзӕнис ӕмӕ сӕ виппайд бахъуыды кӕндзӕнис. Созырыхъойы сфӕлдыстадон куыст райдыдта поэтикон фӕлварӕнтӕй. Бирӕ низты Созырыхъойы ӕмдзӕвгӕтӕ сӕ мидис у хуымӕтӕг, иссын, иу сӕйраг темӕ сӕрибар уарзын. Ацы темӕйӕн йӕ иннӕ фарс у цагъардзинадыл хъуыды кӕнын. Сӕгӕн хъуамӕ йӕ радзырдты йе сфӕлдыстады нӕмӕнгӕй уа апп. Ӕмӕ уыцы апп цӕмӕй уа, уый тыххӕй фыссӕг хъуамӕ хорз зона йӕ истори, йӕ адӕмон сфӕлдыстад. Ӕмӕ Созырыхъо та зыдта иттӕг хорз. Ӕмӕ уый тыххӕй йын сты йӕ радзырдтӕ тынг гъӕдджын. Стӕй мидисӕй дӕр сты тынг цымыдисон, афтӕ ничи зӕгъдзӕнис, ӕмӕ мӕн ацы радзырд лӕмӕгъдӕр у, иннӕ тыхджындӕр у. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, мах скъолайы арӕх цӕуӕм радзырд иудзонгон, ӕртындӕсӕй иумӕ, музейы. Уыдон тынг тыхджын радзырдтӕ сты, разы дӕн. Тыхджын ӕрмӕст уымӕн нӕ, ӕмӕ гъӕдджын кӕй сты, фӕлӕ ма йӕ адӕмы истори кӕй ӕвдисы. Ӕмӕ истори афтӕ нӕ, ӕмӕ сӕ кӕмдӕр чиныджы бакастис. Нӕ, Созырыхъо сӕ йӕхӕдӕг федта. Ӕмӕ уыцы цаутӕ кӕй рыййӕфта, дырысӕй дӕр сыл хӕуымӕн дзуры. Созырыхъойы сфӕлдыстадон тых ирдӕй зыны йӕ прозӕйы. Созырыхъойӕн йӕ радзырдтӕ сты ирон новеллӕты бӕрзонддӕр ӕнтыстытӕй. Йӕ радзырдтӕ мыхуыры цӕуын райдыдтой ӕмӕ Цхинвалы рацыд йӕ новеллӕты ӕмбырдгонд таурӕгътӕ. Таурӕгъты бӕстӕ рӕдау у курдиатыл. Уыдонмӕ хъуыста фидӕны фыссӕг зӕрдиагӕй. Уыдон уыдысты йӕ фыццаг зондамонӕг, сӕ таурӕгътӕй базыдта аив дзырды ад. Джыккайты Шамил. Ӕртындӕсӕй иумӕ сюжеты музейы ӕмӕ тугӕй ӕлхӕды. Сӕ сюжет у иу. Гуырдзиаг меньшевиктӕ куы ӕрбабырстой, уӕд тугуарӕн фӕкодтой ирон адӕмы, ирон хъӕутӕ, ӕмӕ уыцы темӕ дзы ирдӕй цӕуы ӕвдыст. Ныр Созырыхъойӕн уыцы ӕвирхъау митӕй нӕ бахызта йӕ бинонты дӕр. Мард ӕрцыдис йӕ мад Ната ӕмӕ йӕ фыдыфсымӕр Алыксандр. Ӕмӕ ма сӕ афтӕ куы амардтаиккой ӕмӕ нӕмыгӕй нӕ фыдмардӕй мард ӕрцыдысты, ӕмӕ уыцы хъуыддаг, уыцы цау равдыста йӕ радзырд музейы. Уӕдӕ Созырыхъо уыцы митӕ йӕхӕдӕг рыййӕфта, бавзӕрста, ӕмӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, йӕ радзырдтӕ дӕр уыдысты ӕрхӕндӕг ӕмӕ ӕнкъард. Созырыхъо мидхӕсты архайӕг федта стыр социалон ӕнгуыстытӕ тох ӕмӕ йӕ фӕстиуджытӕ, бавзӕрста сӕ йӕхи удыл. Уыйадыл йе сфӕлдыстады зынгӕ бынат ахсынц мидхӕсты цаутӕ, тохы нывтӕ ӕмӕ трагикон хъысмӕттӕ. Уыдон ӕвдыст цӕуынц бӕрзонд аивады руаджы реализмы фӕрӕзтӕй. Ныр йе ннӕ радзырдтӕ. Иудзонгон уӕм цӕуы мидхӕсты темӕ ӕвдыст. Ноджы ма йын мӕ зӕрдӕмӕ тынг цы радзырдтӕ цӕуы, уыдонӕй сты иу Фыййауы катай ӕмӕ Хохаджы хъысмӕт. Хохаджы хъысмӕты дӕр ӕмӕ фыййауы катайы дӕр уым Созырыхъо политикӕйы темӕмӕ нал ӕвналы, фӕлӕ мӕгуыр адӕмы темӕмӕ. Херын фыййауы катай. Фыййауы темӕ ирон литературӕйы ӕцӕгӕлон нӕу, арӕх ӕмбӕлы Хетӕгкаты Къостамӕ уӕлдай арӕхдӕр. Хъӕлци уыдис мӕгуыр лӕппу, нӕдӕр ын мад уыд, нӕдӕр фыд, сидзӕр алырдыгӕй, ӕмӕ хызта хъӕзныг, хъӕзныг лӕг Куыдзӕджы фыстӕ. Лӕскъдзӕрӕгӕй йӕм уыдис. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, адӕймаг цыфӕнды уавӕры бахауа, уӕддӕр цавӕрдӕр фӕндтӕ йын вӕййы. Уый мачи зӕгъӕд, ӕмӕ адӕймаг ахуырдзинад ӕм нӕй, кӕнӕ цыдӕр къуындӕг уавӕрты бахаудта, ӕмӕ уый нысан кӕны, ӕмӕ удыхъӕдӕй дӕр мӕгуыр уыдзӕнис. Нӕ, Хъӕлци удыхъӕдӕй мӕгуыр нӕ разындис, уыдис хъӕздыг. Гӕрыстӕмӕ йӕ фыстӕм-иу куы зылдис, уӕд-иу ӕппынӕдзух кодта заргӕ, уыдис хъӕлдзӕг лӕппу. Стӕй ма радзырды ис ахӕм рӕнхъытӕ, зӕгъгӕ, фыййауы хъысмӕт, дам, афтӕ у, куы дӕ гуыбын вӕййы тынг ӕфсӕст, куы та ӕххормагӕй мӕлыс. Созырыхъойы сфӕлдыстады зынгӕ бынат ахсынц советон цардӕууӕлтӕ, фыссӕг лӕмбынӕг каст цардмӕ, адӕмы уагмӕ, лыстӕг сын ӕвзӕрста сӕ ивӕнтӕ, сӕ рӕстыздӕхӕнтӕ. Хъӕздыг у Хъуылайы фыртӕн йӕ аивадон ӕрмадз, ис дзы фаг ахорӕнтӕ, ӕрхуым ӕмӕ хъӕлдзӕг нывтӕ ӕвдисынӕн. Сгуыхт дис кӕнын, тохы романтикӕ уарзын, лӕгдзинад поэтизаци кӕнын, намыс адӕймагӕн кад кӕнын, уыдон сты Сикъойы сфӕлдыстадон намысон ӕмӕ эстетикон ӕууӕлтӕ. Джуссойты Нафи. Хохаджы хъӕстытӕ. Уым дӕр та зӕхкусӕг лӕг, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, адӕймаг цасфӕнды ма куса, уӕддӕр ыл дзы ницы хӕцы, уый тыххӕй мӕ хӕхбӕсты хи фӕдарын уыдис зын, чысыл зӕххы гӕппӕлтӕ дзы уыдис, уыдӕттӕ та-иу кӕнӕ-иу зӕй ӕрцыдис, кӕнӕ фыдкъӕвда уыдис, ӕмӕ-иу сын уый дӕр нӕ фӕбӕззыдис. Уӕдӕ хохаджы хъысмӕт йӕ сӕйраг архайӕг у Цамел. Цамел алцӕмӕй дӕр у ӕххӕст лӕг. Мӕнӕ куыд фӕдзурынц ӕцӕг ирон нӕлгоймаг. Цы онгӕй, цы йӕ бакастӕй, кусагӕй кусынуарзаг. Стӕй ӕмбӕлтты хсӕн дӕр йӕхи равдисын зыдта. Ӕмбӕлтты хсӕн-иу дардта йӕхи хъӕлдзӕг, кӕм чындзӕхсӕв уыдис, кӕм цы, уӕддӕр-иу адӕмы рӕгъы цыдис. Ныр иуахӕмы Цамел кусы-кусы, ӕмӕ хӕцгӕ дӕр ыл ницы кӕны. Созырыхъо афтӕ фыссы, зӕгъгӕ, Цамелы уавӕры, дам, цы адӕм бахауынц, уыдон, дам, зӕгъгӕ, сӕ сылгоймӕгты, сӕ устыты бон дыууӕ хатт нӕмынц. Ныр цӕмӕн? Райсомӕй, дам, сӕ фӕнӕмынц уымӕн, ӕмӕ, дам, сӕ ӕхсӕвы хъӕстытӕ, цӕмӕй сӕ ӕхсӕвы маст ацӕуа, ӕмӕ изӕр та, дам, цӕмӕй, дам, йӕ боны фӕллад ысуадза. Уый Созырыхъо дзуры ӕндӕр нӕлгоймӕгтӕй, цыдӕриддӕр нӕлгоймӕгтӕ уыдис хъӕубӕсты, уыдонӕй. Фӕлӕ, зӕгъгӕ, Цамелмӕ ахӕмӕй ницы уыдис. Цамелӕн, дам, йӕ усмӕ дӕр куы бакастаис, уӕд, дам, иннӕты устытӕм абаргӕ уыдис рӕхснӕг, уыдис, дам, раст. Иннӕ нӕлгоймӕгты устытӕ, дам, фырхӕссынӕй, дам, сӕ фӕсӕттӕ ныггуыбыр сты, фӕлӕ Цамелы ус та, дам, ахӕмӕй ницы арӕзта. Бон, дам-иу куыддӕр фӕцис йӕ куыстытӕ Цамел, афтӕ, дам-иу дугъ хӕдзармӕ, цӕмӕй фенцондӕр кӕна сылгоймагӕн йӕ куыстытӕ. Уӕдӕ уый у алцӕмӕй дӕр мӕнӕ ӕххӕст кӕй фӕхонӕм идеалон ахӕм адӕймаг. Фӕлӕ ахӕм адӕймаджы дӕр кӕддӕр игӕнӕн рамӕсты кӕнын ӕмӕ цы хъуыддаджы. Цамелӕн иу ӕмбал уыдис. Уӕлыгӕс дӕр, зӕгъгӕ, иумӕ цыдысты, тынг хӕлар уыдысты, фӕлӕ цард куыд цыдис, афтӕ рӕстӕг ивта ӕмӕ йе мбал Батто хуындис. Цардыл хӕцын райдыдта, цыдӕр мулк ын фӕзындис ӕмӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, Цамелы дӕр, ӕвӕццӕгӕн, йӕ сӕрмӕ дӕр нал хаста. Стӕй арӕх вӕййы нӕ уый афтӕ, адӕймаг нӕма ницы нынтысы, ницы, стӕй цавӕрдӕр бӕрзӕндтӕм куы схизы, уӕд никӕйуал фӕзоны. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уый у ӕппӕрццаг миниуӕг адӕймагӕн. Уӕдӕ Батто дӕр раздӕры хӕлардзинадӕй йӕм ницыуал аззадис, Цамелыл былысчъилтӕ дӕр-иу арӕх кодта, стӕй сӕ хыл цӕуыл уыдис. Цамелӕн йӕ уыгӕрдӕны ауӕдзы алы аз дӕр-иу нӕй фӕгыццыл кодта Батто, кӕрӕдзимӕ сын ӕввахс кӕй уыдысты, уый тыххӕй. Бацыдис Цамел ӕмӕ та йӕ уыгӕрдӕн гыццылӕй-гыццылдӕр кӕны. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, хохагӕн зӕхх стыр нысаниуӕг зӕххӕн стыр нысаниуӕг лӕвӕрдта, стӕй ӕнӕ зӕхх бинонтӕ дӕр нӕ фӕдардтаис, ӕмӕ Цамел нӕма сабырӕй, зӕгъгӕ, бамбарын-иу ын ӕй кодта, хай мӕ уыгӕрдӕн азӕй-аз къаннӕгдӕр, гыццылдӕр куы кӕны, уӕд цы хабар у? Фӕлӕ Батто йӕм цыма хъусгӕ дӕр нӕ кодта. Стӕй дуртӕ арӕх йӕхи уыгӕрдӕнӕй Цамелы уыгӕрдӕнмӕ дӕр базагъуыт кодта. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, Цамел кӕд барон нӕлгоймаг уыдис, уӕддӕр ӕппынфӕстаг йӕ бон ницыуал уыдис ӕмӕ хъӕуыхицаумӕ ныффардӕг, зӕгъгӕ. Уым дӕр та мӕгуыр лӕг рӕстдзинад не ссардта. Абоны дугмӕ та йӕ куы абарӕм, уым дӕр та фӕуӕлахиз и ӕхца, уым дӕр та материалон ифтонгад тыхджындӕр разындис ӕмӕ Цамелӕн йӕхи фсон фӕкодтой, зӕгъгӕ, Тынг раст, дам, дын кӕны Батто, мӕнӕ, дам, ын ды йӕ зӕххӕй бацахстай. Ныр, ӕппынфӕстаг, йӕ сывӕллӕтты дӕр иуыл бацардыдта арӕх Батто, ӕмӕ Цамел иуахӕмы йӕ разы ӕрлӕууыдис, йӕ хъамайыл хӕцыдис афтӕмӕй, зӕгъгӕ, ӕндӕр гӕнӕн нын нал ис, хъуамӕ ацӕуӕм тӕрхонмӕ, зӕгъгӕ, ныхасы нын ӕй куырыхон лӕгтӕ равзардзысты, чи нӕ у растдӕр, чи у зылындӕр. Уыцы хъуыддагыл Батто, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ома сразы ис. Фӕлӕ Цамел куыддӕр фӕзылдис иннӕрдӕм, афтӕ йын йе хсӕрфарс фӕцӕф кодта хъамайӕ Батто. Цамелӕн херын афтӕ зӕгъон ӕмӕ йӕ ирвӕзынгӕнӕг кӕнӕ цавӕрдӕр уӕларвон тыхтӕ йын ӕвӕццӕгӕн баххуыс кодтой, ӕмӕ йӕ уӕлдзарм худ разындис бӕзджындӕр. Ӕмӕ йӕ сӕры туг акалдис, фӕлӕ йыл ницы ӕрцыдис. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, Цамелӕн дӕр йӕ цӕстытӕ туджы азылдысты ӕмӕ нал бафӕрӕзта уыцы мӕстытӕ ӕмӕ кӕй зӕгъ, Беттойӕн йӕ сӕр ралыг кодта. Мӕнмӕ гӕсгӕ, Абоны дугмӕ гӕсгӕ чи зоны раст нӕ бакодта, фӕлӕ уӕды дугмӕ гӕсгӕ кӕмӕ бахатыдаид мӕгуыр Цамел. Фыссӕджы курдиат ифтонг у сатирӕ ӕмӕ юморы фӕрӕзтӕй. Созырыхъо ирон прозӕйы уыди раздзӕуӕг, фӕндагсгарӕг, йӕ радзырдтӕ уыдысты фыццаг фӕлварӕнтӕ ног цард ӕвдисынӕн, хуымӕтӕджы йӕ нӕ хонынц ирон советон литературӕйы бындурӕвӕрджытӕй иу. Йе сфӕлдыстады ӕмткӕй у ирон прозӕйы зынгӕ ӕнтыстис сын ахъаззаг идеон ӕмӕ аивадон ахадындзинад. Куыд зын у цӕргӕсӕн, хъӕбатыр цӕргӕсӕн, куы вӕййынц йӕ базыртӕ баст. Ӕдзухӕй фӕфӕнды йӕ рагон хӕтӕнты бӕрзонд мигъты сурын ӕваст. Ӕдзухӕй фӕфӕнды йӕ рагон хӕтӕнты бӕрзонд мигъты сурын ӕваст. Нӕ вӕййы йӕ митӕн йӕ сӕрхос уӕлдӕфау дунейыл ӕппындӕр кӕрон. Ӕдзухдӕр йӕ фӕны уый хъалау фӕуыны, куыд бирӕ уыд раджы йӕ бон. Ӕдзухдӕр йӕ фӕны уый хъалау фӕуыны, куыд бирӕ уыд раджы йӕ бон. Уый мигъты куыд сырдта, сӕ дугъы куыд уыдта, йӕхицӕн дзӕнӕтау ӕнцой. Ӕмӕ-иу нӕ хӕхты, цӕхӕйнаг къӕдзӕхты куыд нӕрыди дардмӕ йӕ кой. Куыд нӕрыди дардмӕ йӕ кой. Йӕхимӕ ныр сисы, фырмӕстӕй нырризы, кӕм ма у йӕ бон та тӕхын. Ӕрхауы цыргъ дуртыл, цӕхӕрмӕй фӕкуры, ӕнусын фӕкӕны йӕ фын. Ӕрхауы цыргъ дуртыл, цӕхӕрмӕй фӕкуры, ӕнусын фӕкӕны йӕ фын. Уый мигъты куыд сырдта, сӕ дугъы куыд уыдта, йӕхицӕн дзӕнӕтау ӕнцой.